Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus, tu jest moja urocza asystentka, prawda, Patrycja. I cóż, otrzymałem Pixelboxa. Zawsze Pixelboxa dostaję, jak już myślę, że nigdy go nie dostanę więcej. Chyba ktoś w niego strzelał z wiatrówki albo z pistoletu na kulki. Takie ma tutaj rany. I co, jesteśmy na żywo na Twitch TV Niklaus, zapraszam was. Zapraszam też na Twitch TV, prawda, Mordora, Podłoga, która będzie teraz przez wakacje dużo streamowała. I co, no i otwieramy paczkę. Możemy powiedzieć przy okazji, że o, bardzo dobrze, że byliśmy w kinie, na filmie X-Meni. I co można powiedzieć, no... Patty, czy ten film byś poleciła z czystym sumieniem? Żeby tak obejrzeć... to tak. Jak ktoś ma za dużo pieniędzy, to najlepiej niech da suba. Mi albo Patty. A potem jak mu jeszcze zostanie, to może pójść na taki film. Dobra, uwaga. Ja teraz będę otwierał. O. Uwaga. Tam. No, to Pixelbox, faktycznie. Ja to potrzymaj, asystentko. Dam tą kamerę trochę niżej. O! O, nawet nogi moje widać, nagie. No, może nie nagie. Ja trochę przesadziłem. O! I teraz tak. Przepraszam. Dobra, Patty, trzymaj. O cholera! Trzymaj. To jest paczka od Roda. Tak, dokładnie. Dobra, po kolei... O Boże. Dobra. Co? Naruto Shippuden. Na upalne dni. Nie tak. Ale fajne. O. Wspaniałe. Na te upalne dni teraz. Zajebiste. To się przyda. To jest najlepsza rzecz póki co. Dalej. Nalepka. Nalepka. Takie coś. Mówi ci to coś, Patty? Dragon Ball. No to z Dragon Balla coś tam. Ja nie oglądałem Dragon Balla nigdy. Ja z anime, a Smocza Kula, tak właśnie chciałem powiedzieć. Ja z anime tylko Pokemony oglądałem i Digimony. A ty coś jeszcze? Nie. No to my nie jesteśmy te. Odkupię All z Dragona. Aha, okej, dobra, dogadamy się. Dalej. Kubek. Kubek? Kubek. Taki oto. No, otworzymy go. Może nawet się uda nie zniszczyć. Nie, to nie jest kubek. Albo szklanka to jest. Szklanka na piwo. A plastikowa? Nie. O! Szklana. Szklana szklanka. Z Dragon Balla. Akurat na... Ile to ma pojemności? Pół litra chyba, nie? No to akurat piwo do tego powinno wejść. Także spoko. Każde szkło, z którego można spożywać piwo, jest ok. Koszulka na koniec. Jest, moi drodzy, figurka. Tokyo Ghoul. Nie wiem, czy to Państwu coś mówi. Tokyo Ghoul. Taki o. O taki. Patty, mówi ci to coś? Nie. Nie. Mi też nie. Nie mówi. Tokyo Hotel. No, Tokyo Hotel to tak, ale to...
Nie. Ale kozak Pixel dla Mango zjeba jak ja. No, ja właśnie jestem przeciwieństwem fanów Dragon Balla i tak dalej. Po prostu, o, i taki... A, to Dawid był w tej koszulce wczoraj. A no? To jakiś taki łysiak z Dragon Balla. Ładna. Też. Koszulka spoko. Saitama mówicie? No fajne, fajne. No. No i to tyle z tego Pixelboxa, no. Cóż pozostało mi powiedzieć? Wiecie jak to jest? Są tematy, które bardziej trafiają w, jak to się mówi, gusta czyjeś, a są takie, co trafiają mniej. W sensie, no na przykład, no właśnie Dragon Ball to nie jest jakby moja mocna strona, bo nigdy tego nie oglądałem. Niemniej jednak, jak ktoś jest fanem tego typu klimatów, to na pewno mu się to kojarzy z dzieciństwem i w ogóle, masz wachluj się. Na pewno mu się to kojarzy romantycznie z dzieciństwem i w ogóle, i na pewno będzie super zadowolony, jak takiego Pixelboxa dostanie. No ja niemniej jednak nie. Ja Pixelbox, że pode mnie to by musiał być jakiś, nie wiem, na przykład Pixelbox filmy wojenne, albo coś takiego. Ile za koszulkę? A, widzę, że są fani. Jak ktoś będzie chciał odkupić coś, to się dogadamy. Jakby co, to piszcie na Facebooka. No. Paczka azjatycko-lubna. No, totalnie właśnie tak. Marvel. No, też w sumie nie bardzo. Paczka ze szkolnej, o. Jakby była miniatura Konona i Majora na przykład. I Major miałby taką na dupie taką żyłkę i by się pociągało i by mówił całe te. A Krzysiowi by się pociągało i by robił... No, to by było dobre. Możecie w sumie w komentarzu pod tym filmem napisać, czego byście mogli Pixelboxa mieć, takiego, żeby idealnie w wasze gusta trafił. Znaczy są tu też rzeczy, które mi się podobają. Wachlarz jest bardzo spoko. Szklanka jest super, bo można z niej pić. No figurka i ta smocza kula. Tak na marginesie miałem taką smoczą kulę. Jeszcze gdzieś chyba oddałem... Oddałem Setowi, wydaje mi się. Także pozdrawiam Kamilka z tego miejsca. No i co? I to... A figurka z czego jest? Figurka jest z plastiku. Co chciałem powiedzieć? No to w zasadzie już kończąc, prawda, ten króciutki unboxing, bardzo dziękuję Pixelboxowi, że wysłali mi Pixelboxa. Jak mam nadzieję, że wakacje spędzacie przyjemnie. Myśmy na przykład ledwo zaczęli wakacje, a już żeśmy byli w Czechach, byliśmy w Katowicach, przejeżdżaliśmy, prawda, przez Chorzów. No w wielu miejscach żeśmy już byli, a to dopiero parę dni wakacji. Także mam nadzieję, Państwo równie spędzają te wakacje, jak to się mówi, prawda, dynamicznie i że wypoczywacie i w ogóle. Ale jak chodzi o wypoczynek, no wiadomo, że najwyższą formą wypoczynku jest przebywanie na streamach. Także zapraszam Was, moi drodzy, na streamy na Twitch TV Niklaus, macie link pod spodem. Zapraszam na streamy do pani Patty Mordory, Twitch TV, prawda, Mordora, podłoga. No i co? No i sub, prawda, dzwoneczek, no i co jeszcze można powiedzieć? Ile tam ten film trwa? A, i dostałem od Patty, muszę się pochwalić, takiego kwiatka, o. Takiego kwiatka dostałem, to był prezent na święta. Trochę spóźniony, ale widzicie jaki ładny. Całe drzewo, teraz będzie mi pochłaniało dwutlenek węgla w pokoju. No, także mam nadzieję, podobał Wam się wspaniały, ekskluzywny materiał na YouTubie. W ogóle planujemy też we wakacje zrobić jakieś jeszcze te unboxingi racji żywnościowych, takie jak żeśmy robili kiedyś w lesie już, bo to fajne było. I nie dość, że Wam się podobało, to jeszcze żeśmy sobie mogli przy pojeść. No, bigos po prostu z tej racji to był chyba najlepszy bigos, jaki ja w życiu jadłem. Był naprawdę wyborny, także jeżeli by ktoś na przykład miał na zbyciu rację wojskową, żywnościową, albo nie musi być wojskowa, turystyczna, na przykład chciał przesłać nam, albo w ogóle coś do testów, jakieś na przykład egzotyczne jedzenie, może ktoś ma na zbyciu, jakieś na przykład Zagramanicy. Zagramanicy, jakieś śledzie zgnite ze Szwecji na przykład. No,
To dogadamy się, to piszcie na priwa. I to by było tyle ode mnie. Patty, jakieś słowo na koniec jeszcze od ciebie. Zostawcie łapkę w górę. Cięcie.